chungah lam a kan hruaitu, a kan cotertu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat in um ko seh. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Tuzing bantukin kumthar kan phanhmi hi a hleikhun in Bawipa he zumtu kan caah cun a sang bikin Bawipa sinah lawmnak kan ngei khun ding a si. Kumthar ni hna ah Bawipa sinah lawmnak a ngei kho lomi kan si rih a si ahcun kan lungkhawn taktak ding kha si. Sinain kumthar thengmang ah i lawm tuk zong khi khatalei ah criticize soiselnak zong a hmangmi hi minung ah um khawh a si i minung kan si bantukin kumthar ni zong ah hleikhun in aa lawm ding kan si. Zei ruangah ti ahcun Bawipa ṭhatnak kha a hleikhun in kan hmuh caah a si. Hi tluk in a kan zaangfahtu, a kan dawtu kan Pathian a min thiang thangṭhat in ko seh. Tu, tu, tu zing thengmang zongah kan Bawipa kan Pathian cu kan hramthok le kan donghnak ngeitu kan Pathian a si ti a thei i Bawipa sinah thinlung taktak in amah caah chungkhar caah Khrihfabu caah Bawipa a sawmmi dihlak nan cungah Bawipa thluachuah a tlung ko seh. Kan i lawm tuk nihin ah hmai pan tein kan i tong hna. Tu caan ah kan si hika hmun ah ra kho lomi tete zong an um. Kan tam ngaingai sihmanhsehlaw Bawipa nih kan kilveng ko seh, kan hupheng ko seh. Nihin cu kum thar ni si caah veikhat ah i pum ko si kan ti hrimhrim mi a si i Bawipa sinah thla cam cio u law kan i, kan i pumh chung zongah Bawipa nih kan kilveng ko seh. Christmas kan hnu zarh an tuahnak ruangah New Mexico ah khan Khrihfabu pahnih cu anmah an cozah nih thonghra cio dan an tat hna ti si. Cucaah cun atu hi ṭhenkhat state cu a strict mi an um ṭhiamṭhiam i cucaah cun tucaan ah hin Bawipa nih kan kilveng ko seh tiah kum thar ni ahcun vei hnih kan i pum tawnmi kha vei khat in kan i pum khawh i Bawipa ṭha tuk hringhran amah nih a kan umpi lai. Nihin ni thawk in kum thar chung vialte zong lam a kan hruai lai caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A rami vialte nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh i Pathian bia chungah kan lut hna lai i Tucaan ah kan dihlak kumthar ni kan phanhnak Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih tiah ka duhmi cu Joshua a ngan 24 a hme 14 in 16 tiang 16 tiang kha hmunkhat te ah nan ṭhut bu tein relṭi hna usih law hika kahmi a hmu kho lomi Baibal te kha kalei ṭa bawi in kalei kap kha cu nan hmu kho lai lo. Zeiti si hmanh ah nanmah kha zanghlei cawi tein kalei zong hi mawni nu le mawni pa phoi pawl khi nan i hmuh nan i har deuh lai i kan dihlak in kum thar ni ah Pathian bia rel ṭi lo ahcun kei ka sermon tu tan ah sau lai lo. Kan dihlak in hi bia te hi kan rel ṭi hna lai tiah kan sawm hna i kan i man si ahcun rel ṭi hna usih. Cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak te le zumh awk tlak tein ṭuan tuah u. Tiva khatalei ral le Izipt ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna kha hlaw hna u law Bawipa kha bia tuah u. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khatalei ral ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai. Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Cun mizapi nih cun an leh i, Bawipa kha Pathian dang biaktak awkah kan hlaw naisai lai lo. Khatiang kha si rih ko seh. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A kan bawmtu dingah keimah nih ka rel lai i Baibal cathar chungah Marka thawngṭha a ngan palinak a hme 35 in tawite in ka vun rel lai. Marka a ngan pali a hme 35 in nihin ni ah kan i ruah hnga ding cu Marka 4:35 in cun Marka 5 in a hme relnak pakhat in 20 tiang tuanbia kha a si lai i asinain a detail kha hika tuanbia hi kan rel ti lai lo. Nan theih zungzal mi si caah khuate tu kha nan ṭhut hmun zong in a tuanbia te kha rel u law nan lungthin in thlacamnak he timtuahnak ngei hna u si tiah kan sawm hna i cucaah cun keimah nih ka rel lai. Cu ni zanlei ah cun Jesuh nih a zultu hna kha rali khatalei ral ah khin va kal u sih tiah a ti hna. Cucaah mizapi kha an kaltak hna. Jesuh a rak ṭhutnak lawng chungah khan an lut i Jesuh cu an kalpi. Cuka ah cun lawng dang zong kha an um ve. Cun thlichia a tho ciammam i tilet cu lawng chungah khan an lut cuahmah ko i an lawng cu ti kha ti khan a khat khat dengmang. Jesuh cu lawng hnulei ah khan a um i chantling cungah khan aa rak i hngilh. A zultu hna nih khan an va hlau i, "Saya, kan thi dengmang cang ṭung, zei pawi loin maw na um ko?" an ti. Jesuh cu a tho i thlichia cu hrang ti hlah tiah nawl a pek i tilet cu dai tuah tiah a ti. Thli cu a dai zuahmah i rili cu dai zirziar tein an um. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu caan ah hin kan tlangtar bantukin hika hmun te ah Joshua a tuanbia kan relmi siseh, Marka thawngṭha chung i Jesuh Khrih le a zultu hna an tuanbia kong he pehpar in tlangtar bantukin chim ka duhmi cu rali khatalei ral ah Jesuh he, rali khatalei ral ah Jesuh he ti hi kan cang kan tlangtar kan topic siseh law si ahcun Kan caan kan vun peh ko lai i thla kan dihlak kan cam dih ko cang caah thla kan cam ti lai lo. Atu kum hi kan chim zungzal bantukin kum dang vialte nakin atu kum hi aho paoh kan caah caan har a si. Zumlotu ca zongah caan har a si. Zumtu kan ca zongah caan har a si. Cucaah cun keimah nih min ka bunhmi cu atu kum 2020 kum kan lonh takmi kum hi zeitindah ka ti ti a si ahcun 2020 kum cu a muimi kum tiah keimah nih hin min ka sak. Nanmah zong nan si cio lai tiah zumhnak ka ngei. A muimi kum tiah ti awk a si. Kan chan chungah hmailei hi zei can dah kan tawn lai kan thei. Atu kan kaltakmi 2020 kum hi khuaruahhar a si. Cu khuaruahhar chungah zeitindah khuaruahhar in kan luat ve ti kha tuchan ah nan ṭhut hmun khan dingah kan sawm hna. Cucaah nanmah nih hi a dih cangmi 2020 kum hi memory zeitindah nan ṭial cio? Ṭhenkhat cu diary zongah nan ṭial lai. Ṭhenkhat cu nan lungthin zongah nan ṭial lai. Nanmah pumpak nan experience zeidah si? Zoh ṭhan tuah hna ulaw nan ṭhut hmun in. A tawi chingun keimah nih 2020 kum memory ka ṭialmi cu nam hitihin a si. Pariat tiang ka ṭial i a pakhatnak COVID pulrai kum a si. Pumsa lei in a muimi kum a si. A muimi kum a si. A pahnihnak biakinn khar kum a si. Thlarau lei in chunmui bantuk a si. Kum khat chung dengmang dakaw March thla in dakaw biakinn kan khar cang cu. Hi bantuk pawl hi a um bal lo. Weather a chiat taktak caan i zarhpini ni khat te pumnak cancel hmanh khi zumtu nih i fahsak taktak si. Tukum cu biakinn khar kum a si. A pathumnak kan hmur kan hup dih. Minung nih zumtu nih pakhat le pakhat thazaang kan i laknak, kan ceunak, kan i hmai a tlannak hi kan thazaang cio si. Hmai kan i hup ahcun aho thazaang petu kan ngei ti lo. Thazaang i peknak bia kan chim lo zongah hika hmun te kan i tong i hmai panh tein a lang zong in hai kan i timi hmanh zeitluk in dah thazaang kan ngei. Kan caah zingka ni a chuak i ni a tlanmi bantukin zumtu pakhat le pakhat kan i hmai a si. Cucu zei ruangah dah cu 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 tu 2020 kum ah hin kan i hup dih a ruang a ruang a um. Cucaah cun cucu muinak chunmui he aa khat ko lo maw? A palinak kuttlaihnak a um ti lo. Kuttlaihnak a um ti lomi nih communication pakhat le pakhat thazaang i peknak a um ti lo tikah mah te um kan lo. Mah te um he aa khat ko u le nau hna. Kan tuah duh lomi kan rem lo bikmi zumtu nih thazaang laknak ah thawngṭha lawng si loin zumtu cu meiṭil bang kan i tong i kan kut kan i tlai i thazaang kan i pek tikah cu hman cu biakinn kan rat le kan i tawn hi san a tlai tuk. Cu vialte cu a um ti lo. Cun a panganak ah social distancing nih a kan ṭemṭawn. Biakinn si zongah, rian kan ṭuannak si zongah, dawr kan kalnak si zongah kanmah tein kan cawlcang kho lo. Social distancing in kum khat chung kan kal tikah zei he aa lo? Ṭemṭawnmi tangah ummi thongtla he kan lo. Cucaah cun tukum hi kan cawlcang khawh lo ning Satan nih a kan ṭemṭawn khawhmi caan ning hi kan zoh ahcun a muimi kum ti lo awk a ṭha lo. A paruknak ah hawikom le chungkhat hna va len inn ah va len va kai khawh kan si lo. Cu nih cun Johan Patmos tikulh i amah lawngte a um bantukin zumtu hna hi zeitin dik nan ruat? Mah lawng in khua sami kan lo. Cucaah cun Bawipa he pehtlaihnak le zumtu pakhat le pakhat pehtlaihnak thazaang kan lak tawnmi tinhnah pi a hri a kan chahpiaktu cu nihin ah COVID rak si. Cun a paruknak ah cun kan zawt caan ah chungkhar ngei lo bantukin hramtu kan ngei lo hi khuaruahhar a si. Bawipa nih a kan dawt i a zawmi vialte a zaw hmasami hna mirang an tawnmi a thimi vialte hi ruak hmanh an i hum lo kha an i thlah lo kha nan theih ko. Kannih cu Bawipa ṭha. Kan lakah a zawmi a fak bikmi tumbik pa si. Emergency an kalpi lio ah sizung tiang cu an va zulh le tumbik nu te pawl sibawi te nih an inn ah an kirter hna. Mah tluk a ceimi kaltok kaltak awk a ṭha lomi siherh bu tein sizung in inn an ṭinter hna tikah tumbik nu cu a mitthli luang. Cucaah cun zawt zong ah hin chungkhar dawm cikcekmi nupi le fale um ko zongah zohkhenh awk a ṭha lo tiang an si. Cutining cun nihin ah US ah tingthum le a cheu dengmang a thimi vialte hi tam deuh cu cute cun ṭhenthai in thihnak tlang an liam. U le nau hna, cucu kan memory si. Cuka cun i check ṭhan law zei ruang ah dah nangmah na him? Zei ruang ah dah keimah ka him? Bawipa thawng a si. Bawipa thawng a si. Laimi hi a zohkhenh thiam bikmi America kan si hnga maw? BBC Khrihfabu hi a fim bik kan si hnga maw? Bawipa nih hmai zoh tlak kan si hnga maw? Si lo. A ruang pakhat te kan, kan tlang kan cang thim he pehtlaih in chim ka duhmi cu a ruang 2020 kum i naa citmi na sangphalawng ah khan Jesuh Khrih an telpi caah a si. Hallelujah. Cucaah cun u hna, kan dihlak in Bawipa kan caah na ṭha tuk tiah voikhat te au tuah hna usih. Bawipa kan caah na ṭha tuk. Khakha Bawipa thangṭhatnak si ko seh. Tampi a chim thiam lomi zong kan um. Porhlawtnak a si lo. Keimah nih nawl pek in tuah ka duhmi si lo u le nau hna. A sang bik in Bawipa hi thangṭhat kan duh. Tu chan ah hin. Si thiam selaw i hlok zong hi chim kan tu tu ko. Bawipa kan ca ṭha tuk. Marka thawngṭha i Jesuh Khrih le a zultu hna an tuanbia kan i thimmi kha kan vun zoh si ahcun Jesuh Khrih nih a timi hna cu a zultu hna kha khi rali khatalei ral ah khin kal hna u sih tiah a sawm hna. Rali khatalei ral ah khin kal hna u sih tiah a sawm hna. Nihin ah kan cang thim tlangtar kan duhmi cu rali khatalei ah Jesuh he ti a si. Cu nih ka fian hmasa bik ah fianter hmasa ka duhmi cu rali khatalei ral cu zeidah a si? Nihin kan caah kum thar kan phanh ani khat ni kan phanh hi rali khatalei tikam kan phanh a si. Hallelujah. Bawipa thawng a si. Bawipa thawng a si. A zultu hna cu Jesuh nih zei ruangah dah rali khatalei ral kal a sawm hna ti hi tinhmi a ngei. Nang le kei zong hi tluk caan hra a muimi kum 2020 kum ah Bawipa nih thlichia le tilet lakah kan kal ko nain zei ruangah dah nihin ah tikam a kan phanhter ti hi nan ṭhut hmun tein ruat cio ding ah kan sawm hna. Zei ruangah dah si? A ruang um lai. Zultu hna nih a ruang an thei rih lo. Bawipa nih a phi zong a pe hna lo. Sihmanhsehlaw zultu cu kal tiah a tinak le a fialnak paoh ah an kal kha kan rian a si. Kilvengtu le huhphengtu le lamhruaitu cu Bawipa nih keimah ka rian a si tiah aa chiah. Bawipa chimmi an tuah bantukin rali laifang an phanh tikah tilet nih a den hna. Thlichia le tilet nih a den hna. Nihin u le nau hna, zei thlichia dah kan tawn tu kum chung kan kal hlannak ah hin zei thlichia dah kan tawn? Caan tampi cu kan tuk a sum, kan thin a phang, kan ning a ṭi. Sihmanhsehlaw zeidah kan lawh lai kan ti sihmanhsehlaw nihin tikam kan phan ni ah hin dakaw Bawipa ṭhatnak kha nihin a thar in kan hmuh cu. Nizan te hmanh hi a phi kan hmu rih lo dakaw u le nau hna. Cucaah cun Bawipa ṭha. Zeitindah Bawipa ṭha tiah au lo in kan um khawh lai? Cucaah hi kong hi detail in saupi kan kal lai lo. Bawipa nih a duhpimi hna cu thlichia tilet ah khan ka kham hna lai ti kha Bawipa a purpose a rak si lo. Bawipa nih aa timhmi hi a um. Zultu hna nih an thiang lo. Nang le kei zong Bawipa nih tukum zeitluk in kum chia kum a simi vawleicung mi vialte million pathum bak an thi i US ah ting thum le cheu bak a thimi hna lakah kan him i tikam rali ral na phanh ka phanh hi Bawipa nih zeidah duh? Cucu nihin ah big question a si. Nihin ah kan chim duhmi cu cucu si. Bawipa nih a duhmi cu khi ka lei khi tikam ah khin Bawipa nih rianṭuan a duhmi um caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A sawsawh in a kalter hna lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kal an fialnak ahcun har ngai in lampi ah harnak zong an tong ko. Chunmui bantukin thlichia tilet zong an tong ko. An tong ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a Christmas ah khan tampi thawngṭha kan thei kha. Nang le kei misual tlau lai a kan sian lo caah dakaw a van bawi ṭhutdan kal takin vawlei ah harnak tampi tawn in a rak kan rat hnawhmi kan Bawipa Jesuh Khrih thiang thangṭhat im ko seh. Cu pa nih cun dakaw rali ral khatalei ah Satan nih a ṭemṭawnmi ah a sunpar lianngannak langhter a duh caah a zultu hna kha a sawm hna cu. Marka thongṭha panga in pakul tiang kha rel u law a tuanbia nan hmuh lai. A sasawn Bawipa nih hin khual a tlawng lo i a sasawh in Bawipa nih hin zultu hna hi harnak zong a tawnter hna lo. Cucaah cun hika hmun ah hin Kan vun zoh si ahcun Marka thawngṭha pathum pali 35 in a tuanbia kha kan vun zoh si ahcun hi tihin atu bantukin harnak an tawn cuahmah mi vialte chungah hin hnabeidong in lungrethei in ṭihnak he an khat lio ah an tuahmi te pakhat cu zultu hna nih Jesuh Khrih kha an sawm. Jesuh Khrih an sin a um kha a hmasa ahcun an rak theihthiam lo caah thinphan thlalau in an rak um i a hnuah Jesuh an sawm tikah thlichia vialte a daihter tikah a donghnak ah hika hmun ah kan hmuhmi cu hi pa hi zeimi ko dah a si hnga? Thlitu le tilet hmanh nih dah ngai a bia an ngaih ko ee an ti. Zultu lila nih an rak ti. Cucaah cun zumtu nang le kei zong hi kan biakmi kan Pathian hi khuaruahhar in a caan ahcun kan ruah phak khawh lomi tiangin a ṭhatnak le a dawtnak kan cungah a langhter tikah hin zei bantuk Pathian ṭha dah si ti hi kan chim zungzal ṭheo. Kan thei zungzal ko na zong hin kan kan cungah practical in a tlun tikah Bawipa ṭhatnak hi zei bantuk Pathian dah si? Zei ruang le kei hi zeitluk hin mah tluk hin ka cungah hin a thil lian ngan langhter ti hi ti lo awk a ṭha lo. Jesuh Khrih kan Bawipa cu thlichia tilet zei bantuk ṭihnung ral cung bawi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu zultu hna nih amah a min sunparnak le thangṭhatnak caah hi pa hi kan Bawipa hi zei bantuk mi hme a si? Thlichia le tilet tiang zong nih a nawl an ngaih ko ee ti hi chim lo awk ah a ṭha lo. Cucaah cun nihin ah kan kaa in kan chimmi a si. Marka Marka thawngṭha pali kan i thimmi in hika hmun ah hin 35 in 41 tiang kha rili chung i harnak an tawnmi si i tikam an phan hlan i a tuanbia si. Cu cu zei he dah lo ti ahcun nang le kei 2020 kum chung i harnak lakah thlichia tilet lakah chunmui bantukin kan kar cianak kar hlannak Bawipa a ṭhatnak kha a si. A si si ahcun a ngan panga chung hi kan zoh si ahcun Bawipa nih an va kal hnawhmi rali khatalei hi a phanter hnawhchanmi hna hi a ruang zeidah si ti kha hi panga tang nih hin a tuanbia a kan hmuhter. A tawinak in kan chim si ahcun hihi nang le kei kan kum thar tikam a kan phanhter hnawhchanmi hika hmun te ah hin biatawi tein tuzan caan ah tu tuchun caan ah i lak hna usih law tiah ka duhmi a si. Hihi a tuanbia a tawi khawh chung cun mah tikam cu Cersa an timi khua ram tikam ah a va ummi an si. Cu chungah cun kan Bawipa nih hin tinhmi ngei loin a sasawh in khual a tlawng lo i cu a tlawn lo hnawhchanmi cu cuka khua ah a ngakchia tein khuachia battalion pakhat nih mi bupi nih an ṭemṭawnmi a tak lawng in mi sin hmanh ah um loin thlanmual lawnglawng ah khua sami pa pakhat um. Bawipa nih cu pa a tlau lan lai kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ṭhutpi kho lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu pa cu a va kal hnawh i tikam an phan le cangka in thlanmual i mipa he cun an va i tong i cu pa nih a dam lonak vialte cu Jesuh Khrih nih damnak tlamtling a pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ti nihin ah hin tikam kan phan i nihin bantukin tikam kumthar zing nang le kei kan phan i a luan ciami ah tilet le chichia lak zongah a kan huhphen i luatnak he tikam a kan phanhtermi cu nihin ah hin kan i theih ding cu nihin hi Jesuh Khrih he khatalei ral kan phanh ni a si. Na luat cu nangmah thawng si lo, Jesuh thawng si caah tikam na phan ni zongah, nihin kum thar a ni khat ni zongah Jesuh he nan si. Cucaah cun hika a rami zumtu u le nau vialte nih a hmasa bik ah tikam a veikhatnak kan phanh in Bawipa kan sawm ṭhan hi a sunglawi tuk. Nihin thla nan cammi vialte nangmah na caah na chungkhar caah a sunglawi tuk. Bawipa cu sawm a duhmi Bawipa a si. Zultu hna zong nih lawng chungah an rak sawm kha. Lawng chungah an rak sawm i Bawipa nih a theihpiak hna. Cu caan Jesuh Khrih nih a va kal hnawhmi cu pa khuachia lawngten khua vang khuachia nih a battalion pakhat in mi bupi tiah min an i bunh i cu nih cun an ṭemṭawnmi kha Bawipa nih a damter. Nihin ah Bawipa nih kum thar an phanhtermi hi cu a lianngan sunparnak cu hmuhter a kan duh caah a si. A dam lomi ṭemṭawnnak a ngeimi kan di a kan um a si ahcun Bawipa nih hi tikam chungah kan phanh hnu ah hin thlarau in damnak pek a kan duh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu tikam kan phan hnawhmi a si. Bawipa nih cawnpiak a kan duhmi a um nangmah pumpak. Bawipa nih hmun hmuhter a kan duhmi a um a lianngannak a ṭhawnnak. Cucaah panga 18 ah kan hmuhmi cu khuachia a chuahpiakmi a dammi pa nih cun Bawipa aw cu hlan te ahcun 16 ah khan kan hmuhmi cu Cu pa a damnak a hmumi vialte nih anmah nih cun Baibal ah cun mihrut mihrut pa tiah an ti i cu pa a damnak a hmumi vialte nih cun an khuaruahhar. Cu a damtermi cu Jesuh nih a damtermi khuachia cu cu pa chung cun an chuah tikah cuka i a ummi ram mi hna an pawcawmnak a ṭha bikmi an sipuazi a ṭha bikmi vok zuatnak a rak si i cu an vok ahcun cu khuachia vialte cu an lut tikah cu an vok vialte cu lungpang in an zuang i an dihlak an thi dih tiah Baibal ah kan hmuh. Cu a thimi cu Marka thawngṭha nih hika hmun ah record a chiahmi cu panga 13 khan an rel a si ahcun cu an vok cu 2000 tluk an si ti. Culio chan i vok 2000 vei vei khat ah thih cu khuaruahhar an si. Minung caah cun anmah caah cun zei kan ti lai zatlak sung zatlak taktak khi a rak si. Cucaah cun anmah khuami nih cun hika hmun ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih kha kan ram in kan chuahtak ko tiah an ṭhawl. Hite hi chim ka duhmi a si. Khatalei ram kan phanhmi kum thar hi zei bantuk ram dah a si lai? Nikum ah kan kum thar kum kum hram thawk ah thawngṭha ka chimmi pakhat tal nih aa chimchiami nan um ahcun keimah zong March thla in Bawipa nih a ka fianternak a ka pek i zei ruang ah dah kum thar kum hram thawk ah khatakhan thawngṭha ka chim ti hi kaa fiang lo. March thla phan hnu lawnglawng in kaa fiang. Cu ka chimmi cu zeidah si ti ahcun 2020 kum hi kum ṭha a si lai lo dakaw. A harmi caan kum chia kum a si kho tiah ka rak chim. Keimah zong zei ka chim ka thei lo. Thawngṭha Pathian min in Khrihfabu caah kan ei kan din hnga ding rawl thlarau tirawl timtuahnak kan ngei tikah hin a caan ah cun Bawipa nih hin kan i timtuah lo pin ah Khrihfabu caah herhhaimi hi kan lei kan dang ah chiah can a um ko ti hi caan tampi a ka theihter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. March thla kan phan tikah March thla in kum dih tiang hi ka cungah kan chimmi vialte a muimi kum ti ti awk tlak phu in a ca a si tikah zei ruang ah dah khatakhan ka rak chim hi keimah ka si lo Bawipa nih a ka theihter ti hi kaa fiang. Atu caan zong ah hin hi Bible hi Bible tampi kumthar message chim ding sermon tampi a um ko nain Bawipa nih hihi zei ruang dah a ka chimter ka thei lo. Asinain nihin ah nan hmaika chim ka duhmi cu kan phan laimi kumthar caan 2021 kum hi mi vialte nih taksa pawcawmnak le vawlei khuasaknak ruangah Bawipa Jesuh Khrih hi mi lungthin ah hmunhma a ngei lai lo. Unau hna. Nihin nang le kei tikam kan phanh cu cucu cawnpiak a kan duh caah a si. Caan donghnak lei kan kal thluahmah kan Bawipa kan Pathian a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih hi minung lungthin ah hmunhma a ngei lo chin lengmang. Vawlei sunparnak le pawcawmnak lei ah hin kan khuaruahnak a kau chin lengmang. Cucu nihin ah hin hi thawngṭha in dawtmi BBC zumtu cu u le nau hna hihi nan sinah phuan ṭhan ka duhmi a si. I ralring hna usih. Kan va phanhmi nihin i va ral tikam hi zei bantuk ral ram dah zei bantuk caan dah kan tong lai timi kha hika hmun ah hin tawitein langhter ka duhmi a si. Marka thong panga 18 kha kan van kan von kal ṭhan a si ahcun cu cu tikah cun an khuami ram nih cun Jesuh Khrih cu kan chuahtak kan ram hi kan chuahtak kan pawcawmnak kan hrawhpiaktu tiah an dawi. Jesuh nih e a si ka chuak lai a ti ko. Nihin hi kan Bawipa kan Pathian hi a ṭha tuk. Zeitluk minung kan sual ko zong ah hin a duh a kan sermi kan si ko zong hin a duh le a kan mer khawh. A duh le nihin ah hin thihnak a kan pek khawh, nunnak zong a kan pek khawh nain nihin ni tiang kan hlawt zong ah e kan sawm zong ah e a ti tu Pathian. Zeidah kan si i a ser ciami nih zeidah kan si i hi tluk hin a cungah nawlngei bantukin kan um khawh. Jerisa minung khual rammi nih kan chuahtak an ti. E a ti a hnu hmai a let a let bak. Tikah ma an kal ṭhan. Cu tikah cun a damtermi pa nih cun Bawipa kan zulh lai. Hallelujah. Bawipa nih a ka damter, Bawipa thawng in khamnak ka hmu. A timi a theimi paoh nih hin chim hau lo, rak ka zulh tiah Bawipa nih ti hau lo. A zultu ka si ka ti hi kan i thei colh ding a si. Kan rian ngan bik cu amah zulh kha si ko. Amah zulh kha si. Cu pa nih cun Bawipa na kalnak ah ka kal ve, kal ve ko ning kan zulh lai. Cucu nihin ah kan lungput si ka si seh. Zultu nun timi hi kan cawng lengmang i zeidah khamnak lawng hi za maw? Kan rian zeidah si? Bawipa tukum kum thar zong han a thar in zul ṭhan dingah Bawipa nih Bawipa sinah kan pum kan ap ding hrimhrim si. Kan ap lai sihmanhsehlaw Bawipa nih zeidah a kan thian ti cu a um ṭhan. Hi pa hi kan zul lai ti tikah Jesuh nih zeitin dah ti? Rak ka zul hlah. Rak ka zul hlah ti. Rak ka zul hlah. Va tung law na chungkhar sinah khan na inn ah khan va tung ṭhan law na chungkhar ah khan zeitluk riamruam dah Bawipa nih na cungah a ṭha i Bawipa nih an zangfah ti tu kha va chim deuh hna. Hallelujah. Tukum ah Bawipa nih a kan fialmi cu cucu a si. Nihin ah hin Bawipa nih hin kan chungkhar ah back to the family. Bawipa sinin thawk ṭhan dingah tikam a kan phattermi hi challenge a kan duh. Nihin kan chungkhar hna hi zoh u law caan tampi thawngṭha kan aupi ko nain dakaw kan chungkhar hi a kal takmi kan tam tuk cu. Nihin ah kan tuah khawhmi lawngte si. Pastor evangelist a hau lo. Nu le pa nih hin kan chungkhar hi Bawipa nih hin a si har tuk. Bawipa nih kan chungkhar si har tuk. A leng i boruak vawlei kan umtu kan community vialte boruak hi Bawipa mit ah a thiang dih. Bawipa a ṭhawl cangmi an si. Cu lakah cun kan rian a simi cu na chungkhar ah va kir law Zulh na ka duh si ahcun Bawipa nih zei riamruam dah na caah tuah i an dawt i an zangfah timi thawngṭha kha va chim ko. Hallelujah. Cucu zulh a si u le nau hna. Bawipa zulh kan ti tikah hin kan i thawh lai i maw? Chuncaw kan i rawn lai i maw? Bek kan i tim lai i maw? Vanlawng ticket kan i cawk lai maw? Jesuh Khrih zulhnak kha kan kal lai si lo. Cu pa cu na inn tu ah va kal law Bawipa nih an dawtnak, a ṭhatnak, a velngeihnak, an khamnak vialte hi na chungkhar kha va chim hna. Hallelujah. Cucu nihin ah hin a kan fial. A kan fial. Zumtu le nau BBC zumtu kanmah nih hin pem cang si. Kan chungkhar ah kir hna usih. Kan chungkhar ah kir hna usih. Cu pa nih cun Bawipa nih a fialmi nakin cu pa nih Baibal ah khan zoh u law hlei 18 in ka rel a si ahcun Jesuh cu lawng chungah a luh lioah khuavang a rak ngeimi pa nih khan a sinah na sinah kal ve ko ning tiah a nawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a on lo. Inn tu ah va tlung law Bawipa nih zeizat ṭian riamruam dah na caah a tuah a tuahmi kha a si le zeitluk in dah an zangfah kha na chungle kha va chim deuh hna tiah a ti. Jesuh nih a chimmi cu na chungkhar khan vaa thawk. Na chungkhar ah khan thawngṭha va phuang ṭhan a ti. A tangah ka duh ngaimi cu Jesuh nih na khua chungah a lengmi zong kha va chim hna tiah a ti lo nain zultu a sinak a langhtermi cu a hme pakul ah cucaah mipa cu a kal i khuahra peng timi kha a tlawng i Jesuh nih a tuahpiakmi kha a chimh hna i a theimi vialte nih khuaruah an khuaruah har ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu zultu taktak an nun a si. Zultu taktak nih rak ka zul ti nakin ka thawngṭha zeitluk riamruam dah Jesuh nih na caah tuah timi kha va chim hna. Cucu witness Bawipa nih rian a kan pekmi tukum ah rian a kan pekmi a si. Na chungkhar ka chungkhar ah cucu zeitindah Bawipa ṭhatnak chim loin kan um lai? Zeitindah chim loin kan um lai? Kan chungkhar kan chim si ahcun zeitindah chungkhar na chim khawh hnu in na pawngkam ah chim loin na um khawh lai Bawipa ṭhatnak hi. Cucu tukum ah kan i tinhmi, kan thlacam netmi, tiva ral ah kan phanter hnawhchanmi a si kha hi Baibal in langhter ka duhmi a si. A donghnak ah Joshua a tuanbia kan zoh si ahcun Joshua nih hin zeitindah rali Jordan tiva an tan. Bawipa nih a kamhmi hna ram ah an lut cang. An luh tikah zeitindah a minung hna kha ti hna. Annih zong khatalei ral an phan ve cang. Khatalei an phan tikah Bawipa nih zeidah tuah tiah kan duh timi kha Joshua nih challenge a tuah hna. Cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u law a ti. Amah rian kha lungtak tein ṭuan u. Cucu tikam kan phanmi, kumthar kan phanmi ah Bawipa nih nihin ah aw a kan theihtermi Joshua phuan in a chimmi a si. Hi nih hin keimah pumpak zong challenge tampi ka tuah. Nannih zong Bawipa aw a si ti theih hna usih. Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak tein ṭuan u. Caan chia ah kan um. Hmaikum zei kan lawh lai kan thei lo. Atu bantuk hin 2020 kum kan him bantuk hin kan him ti lai maw kan thei lo. Bawipa rian sau ṭuannak caan kan ngei ti lai. Kan ngei ti lai maw? Chim khawh si lo. Caah caan ṭha kan ngei lio ah Bawipa nih aw kan theihtermi cu Bawipa kha ṭih u law lungtak tein a rian kha ṭuan u. Tiva khatalei ral i nan pupa hna nih an rak biakmi Pathian kha hlaw u law Bawipa kha bia tuah u. Cun Bawipa kha nan biak duh lo a si a si ahcun atu ah hin nan biak hnga ding kha i thim u. Joshua cu a piatta taktak. A piatta taktak. Hika hmun ah challenge mi hna hi a luan ciami Ramcar chung i Bawipa ṭhatnak vialte kha tiva ral kan kai hlan i kan rat lio i kum 40 chung Bawipa a ṭhatnak kha nihin ah ruat u law zeidah nan i thim lai ti kha si. Kum hlun chungah kan luatnak hi khuaruahhar a si awk. Cucu ruat in hin ah hin zeidah kan i thim lai ti hi Bawipa a bia a si. Keimah le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng hi kan biak ko lai tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan Lai Baibal ah keimah le ka innchungkhar cu Bawipa lawnglawng hi kan biak ko lai a ti. Mirang Baibal NIV si zongah King James a si zongah Parsen kip te nih hika hmun te ah aa dang in an chimmi cu Bawipa rian kan ṭuan lai. Keimah le ka innchungkhar nih cun Bawipa fialmi rian lawnglawng kha kan ṭuan ko lai ti a si. Cucu Bawipa nih hin nihin ah tuahter a kan duh. Hmuhter a kan duh. Cawnpiak a kan duh. Cu ruangah cun nihin hi kumthar ni ni cio dawh kan phu tawk lomi America minung ting thum le a cheu nih an hmu kho lomi kan hmuh hi kan phu tawk lo si. Bawipa nih hmuhter a kan duhmi um. Cucu hi bia a kan cahmi a si. Joshua zong nih keimah le ka innchungkhar cu Bawipa rian lawng kan ṭuan kho lai. Nihin ah hin evangelist kan vak kho lo. Na fale caah Bawipa nih chimter an duhmi um. Keimah le ka chungkhar cu caan ṭhalo kan tawn zongah mi vialte nih Jesuh Khrih an lungthin ah Jesuh Khrih hmunhma ngei lo zongah ka chungkhar tal cu Noah lawng bantukin kan chungkhar hi Jesuh Khrih lawng i ser hna usih ti hi Joshua aa thimmi a si. Cucaah cun u le nau hna, Bawipa a ṭha tuk. Bawipa ṭha tuk. Hi bantukin harnak chungin, thlichia tilet chungin, pulrai chungin nang le kei kan luat hi Bawipa nih tuahter a kan duhmi um. Bawipa nih cawnpiak a kan duhmi um. A lianngannak tukum nakin hmaikum ah hmuhter a kan duhmi a um ti hi ruat bu tein nihin kan theihmi Pathian aw hi kum kan kal laimi kum chungah hin kan chungkhar caah kan tuah hnga ding rianpi ah i ruat hna usih law Joshua nih mipi vialte a challenge hna tikah an chimmi cu zeitindah an chim ti ahcun hihi ka duh taktakmi a si. Mipi nih an lehmi cu zeiti a si hmanh ah kan pupa nih an rak biakmi Pathian zong kha kan bia lai lo i kan Bawipa kan Pathian biak ding ah hin zeitik hmanh ah kan lung kan i thleh lai lo ti hi chiat an i siah. Kan Pathian lawnglawng kha kan biak lai i amah rian lawnglawng kan ṭuan lai tiah Joshua hmai ah mipi nih an au. Cucu Bawipa a lunglawmhnak a si. Nihin ah hin Bawipa nih a kan zangfah i kumthar a kan phanhter. Kan dihlak i kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan lai tiah a donghnak ah chim tuan hna usih. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa rian lawnglawng kan ṭuan ko lai. Hallelujah. Nan dihlak cung Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa thawng in hika hmun te kan i tong hna. Bawipa biaknak kan chan kan hmanmi vialte chungah Bawipa nih a kan umpi. Nihin ah ra kho lomi vialte hna zong rat an duh ko. Ṭhenkhat cu biakinn ah kan i tlum lai lo ti an theih ko. Nihin ah hin Bawipa nih a kan huhphenh i kan Bawipa kan biaknak, kan thangṭhatnak, a sin ah lawmnak bia kan chimnak caan te hi Bawipa nih a kilven. Kan dihlak zong hi zawtnak hi thawng hin kan sinah a tlunnak hnga lo Bawipa nih kan kilveng ko seh. Kum thar chung. Hei bantukin ni thar, zing thar, kum thar kan phanmi ah hin a thluachuahnak thar a co zungzalmi kan si hi thluachuah rel a thiammi si ko hna usih. Nan dih.